Wow. Cel. Udah lama. Udah. Sehari malam ya. Udah masuk ke dalam anu ya, kulkas ya. Jadi kita langsung mau cek pohon yang tadi yang di video sebelumnya kalian udah tonton bahwa ini yang losor ke jurang. Mau dicek bagus atau tidak ya, lihat ya. Ini baru tebang ini tunggulnya. Wih.
jajal. Hah? Kelek ya? Ini elek ya, Duh, guys, jelek, guys. Tapi man, bubuk apik. Oke. Nih, bubuknya kayak gini, guys. Oh, si David dibilang tunggu dulu loh. Belakang. Tes ke depannya ini bagus apa enggak? 4 meter. Itu yang tadi itu yang bongkotnya. Karena anak dibacok, mengana. Ada sempat keterong puluh senang kono yang boboknya sebelah kanan. Loro ya. Hal guys, kayunya besar sekali guys. Ini, aduh. Ini kan kayak gepeng kayunya ya. Di atasnya kayak masih gepeng. Nah, ke bawahnya itu besar. Tapi nggak tahu ini pucuknya mau dites lagi. Pucuknya mau bagaimana? Masih bagus atau enggak? beduk ya. Tunggu ya. Apa sih? Kuman. Hei. Ikman. Hei. Hah? Mulis kah?
Ipul. Apa bisa di arah? Mulus kayak gitu. Kau mengarah pasti bisa mengarah. Bisa jadi mengarah pasti bisa man. Oh iya mulus guys. Mulus tuh guys. Iya. Kontennya ngaruhnya berarti mengguri. Wow, hoi. Gede guys. 420. 410, 420. Wis. Nek. Ya wis. Huha. Hah? Hah? Masa jelek dari situ? Aduh. Kurang bagus ujungnya. Aneh ya. Dipurak lagi, dipurak. Cek buat golok. Gak bisa aku tukang kene gimana di ngek di engkol nak. Ini ya. Angsor. Ngakek. Ora on. Oh, si nempel. Duduk bengkong. Apik men ini Sarman. Hah? Buka di situ. Ini buka sit ngomong apik. Ayo Pak. Busuk kayunya, guys. Ini sore. Oh iya.
Pasti cek tuh guys, yang bawahnya yang bagus. Tapi atasnya juga ini masih bisa ini man, kayak ini man. Irang-irang titik-titik apa-apa, payu sih. Yaudah gitu aja pengecekan saja. Nah untuk pengerjaannya besok guys. Yuk. Oke guys, kita langsung habis mandi segar. Kita kontrol dulu di kebun ladang padi guys. Ladang padi yang sudah bikin. Kita sudah tumbuh atau belum? Kalau sudah tumbuh, syukur alhamdulillah, bersyukur pada Yang Maha Kuasa bahwa kita dikasih rezeki tumbuh. Sudah senang dikasih rezeki tumbuh juga guys.